All Assam Karbi Youth and Students Union atum Taralangso Forest IB along Krungsai Amei, kangni. Karbi ang long pen di Mahasau District and Angtan Kido District Narkiaba Karbi atum Kisung Keboy Kido an Ningi Sibet pen Kachesong Japanpura. All Assam Karbi Youth and Students Union atum pen Hampangasong Mahang Patek Pondo. Asosong Mahang Patek Pondet Penjang Mipo ni Bhai Kwe Por ni di Puarong so Taralangso Forest IB along R6 pen Krungsai Amei, kangni. All Assam Karbi Youth and Students Union Tiripia May Puchandra Singrong Pipen, Chepahempu Ponpen May along Aluhiman Pengpen, All Assam Karbi Youth and Students Union Bidi Sarpo Mati, Karbi Welfare Autonomous Council, CEM Dr. Sar Singh Wingti, Bidi Sar Baliram Rongpar, AAKYSU Kongchunbang Ananta Miling, KCS Tiripia May Pu Hum Singbi, Kongchunbang Sunil Togbila Pen All Assam Karbi Youth and Students Union, Pen District Narkep May Pu Kongchunbang Atun Chetongdun. Asolte All Assam Karbi Student Unionor etu executive meeting asile yate ami jothesto kisman hidanto lulu he hidanto nuhuri agontuk homer ami eneka hidanto lua nuhuri kam korim bole eneka loisu yat okol amar সংগঠনৰ বিষয়ে আলোচনা হৈছে All Assam Karbi Youth and Student Union আগন্তুক সময়ত কেনেকৈ কাম কৰিব তাৰ পৰিকল্পনা কৰা হৈছে এটো আমাৰ 8খন জিলা বিষয়ববীয়াসকলে আহি পেলাই ভাগ লৈছে এটো মিটিং Lasonsi Karbi ang long penang tan kido Karbi atum pinyar ni anta ST status long lelang la ST status prabjin pen kachipalong pon Japan la some long chetan chimon pon All Assam Karbi Youth and Students Union Hampangasong atum Karbi ang long hemprek ki hangalong ta arjab dun tiji lancho takali Karbi ang long aradatum kisung ke boy long anta cherap chitu dun ji anparta Karbi ang long pendi Mahasau District menangtan kido Karbi atum kisung ke boy long anta Karbi ang long pendi Mahasau District along kido Karbi aradatum anta cherap chitu dun ang jipusi All Assam Karbi Youth and Students Union Tiripia May Pu Chandra Singh Rong Pipen tuning report lalo nilitum Karbi ang long lapen di Mahasau ang tan ke do district ner kepalong Karbi akhedo la sehala dak ke do Karbi atum piniar ni anta la Bharat adet sadhin ke long nengkan 78 years api pusitame full fledged ST status long nena la sehala dak ST status ke palong je phan la penilitum Karbi welfare autonomous council sitame nilitum or taking aside dulang la pen annual budget alam dulang lasi lahai hui hala dakar bia tuma kisung akemang kapa plengji koson sinitum ke claim ke dam jima pusi All Assam Karbi Youth and Students Union atum dak nilitum pini siktung pen dak district ner keblong nilitum central body atum to laselam nilitum pensi nilitum sikjit pen kecing ki kecetan padopono la pen koson sinilitum hadak thoilong ke dokar be tuma phan aparman ke song nang jima ke claim ke dam nang jima lai hui puthak se pini nilitum kaching bai All Assam Karbi Youth and Students Union amhang ke pathek la penilitum ke man ke district ner keblong ke dokar be tuma phan ST status ka palong la pen ampar sitame dak Karbi ang long la pen di Mahasau along ke do akar be tuma arjak ding plui pen ke mang akar i hem prek ke hang along sitame nilitum kai kita kache song dun je phanilitum isi regulation mate nilitum kache parai pon dulo Lapen ampar chakta kali dak Karbi akhe tu makisung ke boy dak Karbi ang long lapen di Mahasau long ta aljap ponji lai nang nitum phan pachini pon eklo lapen ampar ta nilitum Karbi ang long pen di Mahasau tan ke dua Karbi tum si kitup kisung ke arbak baklang aposi nilitum haladak nonson Morigaon district long ke rong pharoi sidu haladak sitame rong pharoi si long pen erong vetlo methang Karbi lam ka chethek lapen ajuta ngam ka chepang buat lo alama kita chepang buat lo kamrup long sitame la son thak thak lo sinilitum la kaduk ubi Karbi akheya kisung along ansitame All Assam Karbi Youth and Students Union atum abangke kai kita aljap dun theppo district ner keplong ke do Karbi ari so ejang nilitum atim nilitum masong jab botom anbangke kai kita kheya kisung along plotang te kache song dun je phan aljap dun athengno pen kachun ngi kangtung laik lo Karbi tangte Karbi thoing long le dositame sivet akar beklo nilitum district ner keplong ke do akar biatum ahempi plotang te Karbi ang long henlo la sinilitum akisung nanglitum tachidik lo ST status la nilitum full fledged nonanta central government pen long nelang la sila bangso status kapalong jelong la dak Karbi ang long social organization topik ke thek kere atum topik aposi dak Karbi ang long social organization ke thek kere atum to ana phansita me nang ka chirap nang ka chitu tunjia phan piti sore nang ke pitun jia phan nilitum chune riponik lo
la pen ladak nilitum isi churu thu ingtung ka churu kang tu bang kelalo nilitum ajak dingplui pen akar I la pen akemam Karbi Welfare Autonomous Council la Karbi Peace Accord 2021 long clause number 3.6 long kache tok ateng pen nilitum aphan nang piponik lo sitami or taking aside do ikla la pen ke dak annual budget tulan la sitami dak under the leadership of Dr. Tuliram Ronghang alang li pen kirap pen ajok la so sai sitami na pachun pivek po nilitum ning chethelo athema nilitum alang li political alang nilitum jatta pupe sitami alang li Karbi tang te Karbi thoinglong le do sitami sirata Karbi pu dak nilitum aphan sitami nangkan hon pen abang so Karbi Welfare Autonomous Council nang implementation pithegapot CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan mate team Karbi anglong phan sitami churu lola sapso kechak nap dulan nilitum o taking long lelan la pen ke annual budget nang deng pipon kelan la bang so sai sitami CEM Dr. Tuliram Ronghang alang li CEM kibo mahosi mate prapjin pen la so government alang litum form det pen lotante la so sai sitami nang pachun pipon det popusi chuning rilo la pen ni chete Karbi ang long penang tan kido Karbi atum anta jutang jubat nimrokom anta isivet bonta Karbi ang long penang tan kido Karbi atum ST status kilong lirek laki Karbi akaya pan isi nang kitagason mandetlo Nasi Karbi ang long penang tan kido Karbi atum apanta prabjin pen ST status kilong japan kesia satum pen arjabdun tibji pusi kesia stiri PMA pen ninjepon Karbi itum elam da isivet ijutang da isivet atomo kurkimo da isivet lapwa isivet poi pi tame kuson ko pi pelone lito phan isivet along klamong nang bi beda labang ke sining duk lam lo isivet along klamon ke itum dakke ST Hills itung STC long lo Karbi ang long lapen di mahaso ke do Karbi akan ke tame along ka prek Assam or long ka prek do district long do na Karbi phamang ke no anta la ST status modela so aman pi peda labang ke konande nana itum phan nang ke thak dukok lo si labang ke ding duk lo si itum Karbi jutang song pen mang ke Karbi no hok le donon Assam ba India no hok le donon Karbi pan ke isiwet dan si arjab tun long nai pusin tung ke akemang la si duling aku thak tame litum hin tame lagi pacu ni long ko pipi ma bini sore don tame cirab dui phang si ta atha lo News Desk Report Northeast Karbi